Le Pathian thu thawn thazaang tawite pek awk sal ka duhmi a um ih, hmaisa Baibal Cathiang ka run siar ding. Hebru bung 4 cang 12nak in, ziangahtile Pathian thu cu a nung ih huham a nei. Ralnam kap hnih hriam hnak khalin a hriam sawn. Nunnak le thlarau, ruh pehzom awknak pawl le thlik hman ṭhenphel ko in a sun thei. Khuaruahmi pawl le thinlung ih tumtahmi pawl tla a thei thei. Pathian mithmuh ah a sersiammi zianghman lang lo a um lo. Cuhnakin kan thuhla kan thlennak ding Pa ih mithmuh ah cun ziangkim hi taklawng le awngaw cia in a um thluh sawn a si. Pathian thu cu a nung ih huham a nei. Korin kuat hnih bung 3 cang 6nak te kha. Korin kuat hnih bung 3 cang 6. Pathian cun thuthlung thar rawngbawltu tlingah in tuah. Canganmi rong kan bawl lo ih thlarau rong kan bawl sawn a si. Ziangahtile canganmi cun mi a that, asinain thlarau cun nunnak mi a pe. John bung 6 cang 63, tinungtu cu thlarau a si, tisa taksa cu zianghman a santlai lo. Cathiang kan siarmi Pathian thluasuahnak in peksak seh. Amen. Tuizan ah tawi taktein Pathian thu thazaang pek awk ka duhmi cu thusuhnak vekin Pathian thu hi a nung ih thil a ti thei huham ih khat a si le ziang ruangah sermon nung le nung lo, Pathian thu simmi ah nung le nung lo hi a um, Pathian thu sim ciocio timi thusuhnak hmangin tawi taktein cui thusuhnak cu Pathian thu hmang lala in simfiang kan tum ding. Cumi hlanah thuanthu tein kan thusim thok ka duh. Lectures on My Students timi Spurgeon ih cabu a nganmi sungah khuahlan ih mithianghlim Thomas Boston timi Pathian mi pakhat ih mang ih a hmuhmi thu tawitein a rak ngan. Thomas Boston cun zan a mang ahcun ka rak feh ih hmun pakhat ah mi pakhat in Thuthang Ṭha a rak sim rero a ti. A simmi cu ka vun theih tikah Baibal vek ciahciah fundamental thutak, conservative zetin thu a sim ih a simmi khal doctrine thawn a luai aw lo, mak zet a ti. Cucu ka vun naih vivo tikah, "Ai, nang cu Satan na si lo maw?" ka ti. "Si e," ti. "Na thusimmi le Pathian thutak rori doctrine dik na sim fawn, ziangti thu a saw si?" tiah ka vun sut cu, "E, Pathian thutak si khal sehla, Thlarau Thianghlim huham tel lo ih thusim hi a ngaitu pawl thinlung luhlulternak ṭha bik a si. Minung thinlung cawlolternak ṭha bik cu Thlarau Thianghlim huham tel lo thusim a si ti hi ka thei ciang em si lawm," tiah Satan in in ti a ti. Cumi cu Spurgeon in hi thu ka theih veten a khur in ka khur a ti. Pathian thu cu a nung, thil a ti thei, a dik. Asinain ziang ruangah mi tampi in kan sim kan phuang ih mi nunnak ah umzia nei lo? Kan simmi cu thutak rori doctrine dik, theology dik tak kan sim nain ziangah so a ro? Hrekkhat in kan sim vek thu an sim, thusim bang aw ciocio a nung le nung lo hi a um ti hi thusuh tlak si. Asilole hrekkhat in Pathian thu cu a nung cia si mai, zo vekin sim khal sehla a nung si mai an ti. Asinain cumi cu practical ah a si lo zia cu kan zatein kan thei ko. Ziangahtile thusim nung le nung lo hi a um lutuk. Mi phurter men si lo, sungmuril mi fantu thusim hi a um. Cucu thuanthu mawimawi an sim ruangah si cuang lo. Khi theology thukthuk an sim ruangah si cuang lo. Asinain thusimmi bang aw ciocio, tahṭhimnak lakmi hman bang aw ciocio, nunnak ih mi a tham dan bang aw lo hi a um. Cucu ziang ruangah so? Pathian thu cu a nung, thil a ti thei kan ti si. Ziangah so nung le nung lo um? Hriak tel le tel lo hi a um lutuk thlarau lamah. Cucu ziang ruangah si ti len a simtu nun kha thlarau huham ih a thom le thom lo parah hin nasa tukin a ṭhum aw si. Curuangah Pathian thu cu a nung, thil a ti thei, Pathian thawkkhum a si ko, a dik. Asinain Thlarau Thianghlim huham tel lo sim cu thuthi men ah a cang a si. Ngaitu ih nun ah thuthi men ah a cang. Cucu si Bible in canganmi cun mi a that, thlarau cun a tinung a timi kha. Khakha dan, Moses ih lungphek dan kha a run sim duhmi a si ko nain, cu rualrual in hi Bible khal hi a si. Ti duhmi cu Bible thutak ka sim khal a si le, thlarau huham a tel lo len a nung thei lo. Tinungtu Thlarau Thianghlim hi a cangvaih. Cuih a simtu keimah ih nun kha thlarau huham in i thom tengteng a ṭul. A thom thei ding ih ka um a ṭul. Cuih a thom thei ding ih Thlarau Thianghlim ih pumhlum ih ka hlan awk, ka pek awk ih Thiang Thlarau in ka nunnak i uk, i control, i khah liamter tikah cun Thuthang ṭha hi tluangtlam te ih simmi khal mi nunnak ah in hmual a nei ih mi nan sual an thei aw. Thlarau cu a rung thlem tikah sual thu a lo theihter ding a timi kha hiti ih mi direct in na sual tuk, cuvek na in hmang, zu in hmang pa na si, rukruk hmang pa na si ti direct ih va ti rero kha a ṭul hran lo. Pathian thu a si dan vek te ih thlarau huham thawi kan sim cun mi in an sungmuril nunnak ah an sual thei aw in Pathian ih ngaidam duhnak caknak an nei, Pathian ih ngaidam halnak, rundam si caknak an nei. Cuih rundamnak Thuthang ṭha khal thlarau huham ih thawi thomnak ih kan vun sim tikah mi nunnak ah a fiang curco ih, hi thu hi ka rak thei ringring ko ve, ka ngai ringring a si lawm. Asinain thuthar khal ka thei bet in ka thei cuang lo. Asinain ka sungah a nung tlat, ka fiang vuarvi, ka ta si ka ti ngam timi hi thlarau huham ih thusimnak lawnglawng in a ummi si. Curuangah thutak kan sim ding a dik, doctrine dik kan phuang ding a ṭul, a hmaan, asinain thlarau huham hi a ṭul lai si. Cahnak si lo, thil ti theihnak si lo, ka thlarau in a si timi hi a poimawh tuk. Thlarau Thianghlim hriak thih tel loin kan thusimmi hmuahhmuah cu rocar ah a cang lawng si lo, thuthi ah a cang men, mi thinlung luhlulternak, ka theih bang ti ih mi tinak luhlulternak men ah a cang a si. Curuangah Pathian thu cu a nung, thil a ti thei, huham in a khat nain, cumi huham ih a khatmi kha mi nunnak ih hmual a neihnak dingah cun a simtu ih nun, a phuangtu ih nun, a saktu ih nun, Thuthang ṭha hlaisaktu ih nun khal kha phuahtu in thlarau takin phuah khal hai sehla, sak ciocio, hrekkhat ih hlasak hmuah mi nunnak a khekkhuai, hrekkhat ih sak hmuah a hla bang aw ciocio khal sullam nei lo. Ziangah so cuti um? Thiang Thlarau huham hi a si. Curuangah a si. Cumi te kha si a vung danglamnak. Doctrine cu Bible tlawngah zir cio a theih. Kohhran dikte rak um tla cun nauhak Sunday school lai sin doctrine dik zir awk a theih tuk. Doctrine dik kai em em si, ro fialfial ih um hi a theih maw? Theih lutuk. Doctrine ah orthodox ding em em si, thlarau nun ah ro em em hi a um thei a si. Cuti ka ti ruah doctrine dik kha a ṭul lo ka ti lo. A pakhatnak ah a ṭul ko ve. Asinain khai doctrine dik khal kha Thiang Thlarau hriak ih a tel lawnglawng ah mi nunnak a damter, mi nunnak ih rocarmi a rehter, nunnak ah lungawinak thar a thlen. Curuangah Pathian thutak ka phuan cun a tawk ti men ding a si lo. A phuangtu ih nun hi thlarau in a thom, in thom, in luah khat, hmual nei ding ih Thiang Thlarau huham taktak hi kan rak ṭul. Cumi cu danglamnak si. Solomon ih temple vek kha ngaingai cun khaisan lai a ramdang Babylon pawl le Egypt pawl khal in temple ropipi an nei. Solomon ih temple ai ih ropi hman kha tuisun ni khalah milian pawl in an duh le ramlian pawl in sak duh hai sehla an sak thei tuk. Asinain ziangte ha an cawn thei lo, a pungsan tinkim an cawng thei ko, a ceidan hmuahhmuah khal an cawng thei ding nain an cawn thei lo mi te cu Pathian ih cencilhmi temple a sinak te kha si. Cuvekin Pathian Thuthang ṭha phuang ciocio, sim ciocio, rawngbawltu ciocio, thusimmi bang aw ciocio khalah nung hleice a ummi hi a simtu ih nun thlarau huham ih a thommi kha kha si danglam hleice. Mi sermon hi copy a theih, cawn a theih, thluak ṭha hrangah tla cun an sim ai hman ih ṭha, exaggerate tuah ciamam ih, ti kauh ciamam ih, bet ciamam ih, mawi tak ih thom ciamam ih, simtu pa ai ih sim mawi tla a theih. Asinain nung zet ih a umnak dingah cun Thlarau Thianghlim a si. Cuih ruah thu ka sim takah doctrine hmaan ka sim ko si. Kannih cu a simtu ding lawng kan si. Tinungtu cu Thlarau ti khal hi a dik tuk nain tinungtu Thlarau si rualrual in keimah khai Thlarau kha nung tak ih a cangvaih hmaisat a ṭul. Tinungtu Thlarau si ti men ih keimah tisa takin ka nung, ka duh dandan ka um, Thiang Thlarau khal ih i thuam lo si len ka Thuthang ṭha sim kha ngaitu ih hrangah nginguih sia, nin um men ah a cang. Kei ka simi nazi khuai, hman rei tuk i mi an theih lai ah, nazi pakhat khal thlarau khat pai a sim tikah cu a khop i khop thei loin a um. Cucu thuanthu mawi le hata an tuah men ruang a si lo. Hata tuah men ruang le music phunphun tuah men le a ziang si maw entertainment tuah men ruang i mi hip si lo. Pathian thutak Thlarau Thianghlim huam i mi hipnak hi cu a dang. Pathian kehram ah mi a hruai lut. Cumi cu kan va ṭul tak em? Kei khal in ka va ṭul tak em? Tangdor te aw Thlarau Thianghlim, na lakah hin ka run tlu lut a si, na huham in i thuam aw ti hi kan va ṭul em? Cui in thawmnak khal kan mai lar le ropitnak dingah a si lo, Pathian ram kauhnak dingah a ngaingai te ti ahcun kan simmi thutak thunung, thutak doctrine dik si hmansehla, Thlarau Thianghlim i ti nunnak a tel lo ahhin cun, huham a tel lo ahhin cun, thuthi men, ngaitui nunnak ah luhlulternak fang men ahhin a cang a si. Curuangah Pathian thu cu a nung, thil a ti thei ti Bible ah um si, ziah so a simtu i simnak kha nung le nung lo a um timi cu, a Pathian thu kha cu a nung a si nain a simtu i nun ah Thlarau Thianghlim huham a tel lo tikah, hriak a tel lo tikah cun umzia nei lo. Thlarau huham thawi a khatmi pa, Thlarau Thianghlim hriak i a thihmi i Thuthang ṭha sim cu a nung i Pathian thu a nun dan ciahciah khan mi nunnak ah a thleng a si ti hi tuzan ah, tawiten Pathian thu hmangin thazaang pek awk ka duhmi si. Ngaitu kan zaten Pathian thluasuahnak in pek sak hram seh.